اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь дарс ду-кх вай гуьмса дуй тахана. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна дуьйцуш. Иншаллах. Дала мукъалахь. Делан Элчан дахарх лаьцна дуьйцуш дара вай. استرضاعه صلى الله عليه وسلم في بني سعد аьлла, цу тӀехьа севцара вай дуьйцуш. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вакхавар хьокъехь лаьцна, Бану СаӀда, Бану СаӀд бохуш йолу племя ю иза, церан цу племех ю Хьалима бохуш йолу зуда. ТӀаккха и Хьалима цу племех хиларца, баракаллаху фикум, вайн билгал долу. Ӏарбоша хьалха дуй хьуна гена арабохуш хилла гӀалара шайн бераш, царна дуй хьуна пайда хир болуш алсам оцу беран. Денан-нанний дукха дезаш ду бер, царна лаьа шайн бер шайн хьалха кхуьийла лаьа денан-нанний. Делахь дуй хьуна пайда алсам балийта оцу беранна, цундела цара дӀалуш хилла бер юьртара ара, то есть шахьарара арабоккхий, гӀалара арадохий шайн бераш ду. Кхузахь боху: ثم التمس عبد المطلب вара боху لرسول الله صلى الله عليه وسلم, шен эцу кӀентан кӀантана да дӀаваьлла хилла цуьнан, марадиӀаш, ай бер дакхош йолу зуда лохуш хилла. عادة العرب, вешан Ӏадат хилла оцу Маккахь Ӏаш болчеран, тӀаккха царна дуй хьуна асар хир йоцуш, ай Меккера асар хир йоцуш. Меккехь хӀун асар хуьлуш хилла? Лазарца, масалан, Ӏарб мотт Ӏамарца, масалан, иштта рицкъан агӀор дуй хьуна цатоам хиларца, масалан, иштта оцунах эшам ца хилийта гӀерташ, Ӏабдул-МутӀалиба шен кӀентан кӀант дӀавала гӀерташ хилла кху дуй хьуна, иштта кхиавайта, чӀагӀваллалц аьлла, арахь дуй хьуна. كانوا يؤثرون إذا ولد لهم ولد أن يلتمسوا له مرضعة من البادية. Ай, бадия меттигаш муьлш ю аьлчахь, иза бедуинаш Ӏаш бу меттигаш ю уьш. وسبب التماس المراضع, бахьана хӀун ду элира вай цара уьш лахара, тӀаккха шайн берашна, имам Сухьайличо хьахийна ду иза, тӀаккха и бер кхиор долуш Ӏарбошна юккъехь цӀена Ӏарб мотт буьйцуш. Обычно гӀала дуй хьуна хьабогӀуш болу нах церан цӀена мотт ца хаьа. ТӀаккха церан бес-бесара меттанаш дуьйцу. Амма цӀена мотт кегари а ца беш, цхьа мотт Ӏемар бу беранна, и гена дуй хьуна юьртахь кхуьуш хилчахьа, тӀаккха тӀеоьхуш болчу наха гена а хилча иза баха. Цундела, فيكون أفصح لسانه, цунна меттиг дуй хьуна хир ву хьуна боху доьзалхо, мотт шера болуш, мотт говза болуш. ТӀаккха кхин хӀун бахьана хилла, ليكون أجلد لجسمه, дегӀан дуй хьуна дика хир долуш, ай, гӀарчӀ аьлла, чӀогӀа дегӀ хир долуша. وأجدر أن لا يفارق, юха لجسمه، وأجدر أن لا يفارق هيئة المعدية. То есть, оцу дегӀан кхуьучу хенахьа, цуьнан эшам хир доцуша, цундела баха цо. Башхалла хир йолуш дегӀан. كما قال عمر بن الخطاب, ма-аллара, хӀун аьлла хилла Ӏумар бин Хаттабо шайн доьзалшна: اخشوشنوا واخشوشبوا аьлла. Айя, и бохург хӀун ду, шайн доьзалшна уьш чӀогӀа хир долуша, церан дегнаш, церан могушалла а, жестокосердечие яц кхуза лууш дерг, делахь اخشوشنوا бохург ша чӀогӀа хилийта бахарг ду ша. Делахь дуй хьуна могушаллаца, тӀаккха вай ма-аллара дуй хьуна дегӀаца, даьӀахканца, могушаллица и бохург ду Ӏумар бин Хаттабе. واخلولقوا وتمعددوا аьлла Ӏумар бин Хаттабас юха а дуй хьуна. ТӀаккха и бохург хӀун ду, تمعددوا аьлчахьа, إذا شب وغلظ. Нагахь санна, يقال تمعدد للغلام, беран олуш ду хьуна, бер кхиъчахь, чӀагӀделчахь бохург ду иза. ТӀаккха гӀиллакхаца, шайн хила дезаш долу гӀиллакхаца, كأنه معدن, как будто дуй хьуна, цхьа эр ду-кх вай, маӀдана хьайолуш йолу эр ду-кх вай, маӀдан ша هي قبيلة معروفة, племя ю иза, евзаш йолуш йолу, وكان أهلها غلظ, церан шога долуш племя хилла, церан шога долуш, чӀогӀа йолуш племя хилла иза. Цундела царах тардеш аьлла ду иза олучу хенахь Ӏарбошна. Ӏумар бин Хаттабо аьлла хилла иза. ТӀаккха: وإياكم والتنعم аьлла, варийлаш аьлла, ларлойла шу танаӀӀумах. ТанаӀӀум бохург хӀун ду Ӏумар бин Хаттабе дешнагахьа, иза дуй хьуна, дукха разбаловать дар шайн доьзалш, шайн бераш дуй хьуна. Царна деза-дезарг деш, царна деза-дезарг дауш, царна деза-дезарг тӀе а духуш, бераш разбаловать ма де боху. ТӀаккха беран шайна хӀун еза ма ца хаьа лартӀахь, пайдехь хӀун ю ма ца хаьа царна йиъча беран ду. ТӀаккха гӀолехь дерг дауш, гӀолехь йолуш йолу климат дуй хьуна луш хӀума дан деза. Цу меттиг дуй хьуна, хьатта кхозлагӀа болу пайда хӀун бу аьлча, боху хӀокху Луълуъул Макнун бохуш долу жайни чуьра. ТӀаккха масийтта жайни чуьра доьшу элира кхо, тӀаккха сират дуй хьуна доьшучу хенахь. حتى يكون أنجب للولد وأصفى للذهن. И беран гӀоле хир долуш, иштта доьзал хиларна, цӀена хир долуш кхетамна, бер оцу меттигашкахь дуй хьуна кхиъчахьа, أصفى للذهن бохург ду, масалан, хьан гӀалахь даима бала хьоьгуш хуьлу-кх бер Ӏачу хенахьа, цуьнан дукха оцу квартира чу а доьллина, цӀенош юккъе а доьллина Ӏачу хенахь беран ницкъ хуьлу, амма эрна арахь дукха вай, жа даржош хуьлийла уьш, ловзуш хуьлийла уьш, лагерш ю, масалан, керста наха шайн ма хуьлу дуй хьуна, берашна баттана, шин баттана, бӀаьста дуй хьуна, бераш дӀа а дуьгу, уьш цигахь чӀагӀлур долуш цхьана кепара дуй хьуна, ловза а, Ӏемар долуш, хьунна а йовзийта царна, кхидолу меттигаш а, природа дукха вай цунах, Ӏалам довзуьйтуш ду хӀумаш леладо керста наха. Бусалба динехь долуш долу основах ду, основа иза. Цхьана хенахь дуй хьуна, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дукха вай, иштта условиш йина. Ӏарбошин Ӏадат хилла, и пайда болу дела иза, ша фитрат ю и инсани, адами. Адами дуй хьуна, естество дукха вай, иза Ӏалам дезар, латтаца хоттаделларг, Ӏаламаца хоттаделларг, буццаца, хьунница хоттаделларг. А церан цигахь хьунаш ца хилла, вай санна ниӀмат ца хилла, хьунаш, хиш аьлча, дац? ТӀаккха церан дукхега песок хилла-кх, дац? ТӀаккха Мухьаммад ГӀазали бохучо боху, рахьимахуллахӀ, АллахӀ къинхетам бойла цунна, бераш кхиадар бадиятахьа, уьш цигахь кхиар долуша, тӀаккха тӀабиӀат дукха вай, природангахь кхиар долуша, Ӏаламангахь кхиар долуша, пайда хуьлу хьуна боху, алсам дуй хьуна. ТӀаккха иштта кхин деха дешнаш далош хьавогӀуш вара, делахь цуьнан дешнаш тоуьйтур ду вай. Хьадисун мавдуӀ ду оцу хьокъехь деана, хьадис мавдуӀ бохург ду, сочинённый хьадис, выдуманный хьадис. Делан Элчано аьлла аьлла ду: «أنا أعربكم، أنا من قريش», аьлла. Ша أعربكم, шул цӀена Ӏарбо ву ша аьлла цо, Делан Элчано. Ша Къурайшах ма ву аьлла. Да, Делан Элча Къурайшах ву. «ولساني لسان بني سعد بن بكر». ТӀаккха шен мотт цӀена Ӏарб мотт бу, боху цо. Лисан, Бани СаӀд бохуш йолу племя, бин Бакр, церан племех болуш болу мотт бу шен аьлла. Хьадис ша сочинённый ду, делахь маьӀна долуш долу дера, цундела обычно далина, и сочинённый долушшехь просто само яйта еза шуьга дуй хьуна. Ша и хьадис сочинённый ду далинарг, ТӀабакъаташ чохь далина ду, иштта Ибн Исхьакъас далина ду шен сират чохь иза, бидуни санадин, сочинённый ду шуна только иза. ТӀаккха Албани силсила даӀифа чохь мавдуӀ ду аьлла хьахадо иза, ва санадун талифун, бух боцуш санад ю иза, хӀаллакьхилла санад ю боху. Икъбалул марадиӀ. Хьалха цара хӀун деш хилла аьлча, иза бер дакхош йолу зударша, уьш Мекке боьлхуш хилла-кх. Оцу Меккехь шайна дукха вай, болх беш дукха вай, муха хир дара, иштта хьалха хьахир вай шуьга, рицкъаш совдаккха шайна, хӀинца бер ду цуьнан дакхош, шура алсам йолу оцу нанна, тӀаккха оцу шура алсам йолучу хенахь кхидолу бер тӀеэца лууш хилла уьш, бадиятар хьабохуш хилла. Цхьаболчара ТӀоифатера бара боху уьш. Ай, ТӀоифа, исторингахь хьахина ду иза. ТӀоифа, цигара 70 километр юго-западный часть агӀора, цу агӀора хьабехкина бара уьш баха, и зударий дуй хьуна. 70 километр, цхьаболчара 100 километр аьлла ду. Делахь цхьаболчара Меккера 70 километр аьлла ду иза. Ай, всё равно бадият юкъе бедуинаш болу меттиг ю иза, цигара хьабехкина бу уьш и зударий. ТӀаккха فاسترضع عبد المطلب لحفيده. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалибо, тӀаккха шен кӀентан кӀант дӀавелла хилла-кх. Но ша болу зударша шайн-шайн бераш уже хьаэцна хилла, цигара бехкина болу зударша шайн-шайн бераш хьаэцна хилла, делахь цхьанний лууш ца хилла бо бер хьаэца. Бо бер хьаэцчахьа, да дийна ца хилча, царна яла хӀума а ца хуьлу дена дуьхьал. Хьалимас боху, ша и кӀант хьан муха оьцу, дуьхьал яла хӀума а ца хилча, ша иштта хала йолуш ю, муха тӀеоьцу ша аьлла, хьаэцна ца хилла цо Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхиболу зударша хьаэцна ца хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлчахьа, дуьхьал яла хӀума езаш хилла царна, рицкъаш дезаш бехкина хилла уьш. ТӀаккха ден-ден хӀун хир ду, къанвеллачу ден-ден аьлла. Ненан хӀун хир ду, ша йисина йолчу беранца аьлла. Цундела зударш хьаэцна ца хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха СаӀд бин имраата мин къабилата СаӀд бин Бакра, Хьалимат ю иза царах, ва и Хьалимат бин Аби Зуайбах ю иза ша СаӀдия йолуш йолча, вай ма хьахийра. Ва завжуха Хьарис бин Ӏабдул-Ӏузза ву хьуна боху иза. Ӏабдул-Ӏузза олуш хилла цара шайн дела вуй, цара лаьцна Ӏузза бохуш волу дела хилла цара лаьцна, Лата бохуш дела ма ву церан мушрикаши, иштта Ӏузза бохуш дела хилла. Цуьнан майрачун цӀе Хьарис ю, цуьнан ден цӀе муха ю аьлча, Ӏабдул-Ӏузза аьлла. ТӀаккха муканна би Аби Кабшата олуш хилла. Кунья хилла цуьнан, кунья, масалан, Абу Ахьмад, Абу Мухьаммад, Абу Ӏабдулла бохуш кунья муха хилла, иштта кунья тиллара хилла церан. Кунья муха хилла аьлча, Аби Кабшат олуш хилла. Кабши канан да бохург ду иза. Мин нафсил къабила, оцу къабилатера, оцу Хьалима йолуш йолчу тайпанах хилла цуьнан цӀийнан да. Къиссатул Хьалима фи истирдаӀи. ХӀинца Хьалиматца шен кӀанта хьаэцна волу Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вузавар хьокъехь лаьцна дуьйцур ду вай. ТӀаккха Хьалиматца дуьйцуш ду вайга, ша араеллера боху шен цӀийнан деца, кхиболу зударшца, вай ма аллара дуй хьуна. ТӀаккха иза вай шуьга дийцар делахь дуй хьуна, хӀокху цхьацца моменташ ялийра вай шуна дуй хьуна. ТӀаккха лам тубкъи лана шайъан, ша долу бераш дӀа а эцна, цхьа бер дисина ца хилла-кх. И бо бер цхьанний оьшуш ца хилла-кх. ТӀаккха бо беригахь беркат ма хуьлу. ТӀаккха иза масал ду вайн кхин а хӀокху сиратангахьа, бо берингахь беркат хуьлий хаа деза вайн. Бо бер чохь хилча беркат хуьлий хаа деза вайн. ТӀаккха лам табкъа лана шайъан. Къалат фа хараджту, тӀаккха Ӏала атин ли, тӀаккха ша араелира боху, ша араелча тӀаьхьа хьалийкх цхьа а хӀума доцуш юхаерзар яц ша аьлла. Обычно зударий гуллой хьабогӀуш хилла, гӀала дуй хьуна ярташкара, юха уьш цхьа а воцуш юхаберза лууш ца хилла, цхьаберш, дуккха Хьалима юха царах. ТӀаккха массо а шайн-шайн кӀентий хьаэцна хилла, зудабераш хьаэцна хилла, баккхаба, тӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, висина хилла-кх. Хьалиман кхаьчна хилла-кх, цхьа а воцуш ца яхархьама юханехьа Хьалимас Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаэцна хилла. ТӀаккха, фама минна имраатун илла ва къад Ӏурида Ӏалайха Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массо а зудчунна дӀакховдийна хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаммо тӀеэцна ца хилла иза. ТӀаккха, иза къила лаха аннаху ятим, бо бер ду аьлчахь, лууш ца хилла хьаэца. Дуьхьал дала хӀумма дац аьлла. Дац церан аьлла дуй. ТӀаккха, «Валлахи, инни ла акраху ан арджиӀа», аьлла-кх цо. Валлахи, дуй беана, Делаца дуй бууш хилла, цара мушрикаш боллушехьа, шена лууш ма дац дуй хьуна, юхаерза, ду-кх вай, бер а доцуш юхаерза лууш ца хилла-кх Хьалима дуй. ТӀаккха, «Ӏасаллаха ан», цуьнан цӀийнан дас аьлла-кх хӀинца, «Ӏасаллаха ан яджӀала лана фихи барака». Оцу кӀантехьа вайн беркат хила там бу-кх хьуна аьлла. Хьаэцна хилла цо иза, хьаэцчахьа дика ойла йина-кх цара. ТӀаккха къалат: «Фа захабту илайхи фа ахазтуху». ТӀаккха иза кӀант хьаийцира ша боху Хьалимаса, аха юхадирзинчу хенахь шаьш шен чу охьавиллира ша боху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха мичара йолу а ца хууш, накханаш чохьа шура юьстира шен боху. ХӀинццалц кӀант вузо а, шен волуш волу кӀант вузо а шура йоцуш яра ша боху. ХӀинццалц и мацалла бахьана долуш, чохь яа хӀума йоцуш, я беран яла хӀума йоцуш, тӀаккха рицкъаш хир долуш шайна аьлла, яхана ма яра и Макка а дуй хьуна. ТӀаккха хӀинца дуй хьуна юхаеача, и кӀант охьавиллича, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьавиллича, шура йоьссина хилла-кх Хьалиман. ХӀинца Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нана лоруш ю-кх иза дуй хьуна. Хьалха нана Аминат тера элира вай, кхузза далахь, кхаа дийнахь, цхьаболчара, тӀаккха кхин алсам дуй хьуна, вузина аьлла, 9 де кхаччалц даже аьлла дара, элира-кх дӀадахана дарсангахь дуй хьуна, Аминаца вузина вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Сувайба бохуш йолу зуда яра, Абу ЛахӀабиса паргӀатъяьккхина йолу лай. ПаргӀатъяьккхина йолу лай ю, цо вузина хилла шолгӀа зуда ю иза. КхозлагӀа зуда Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вузина ерг иза Хьалимат ю. ТӀаккха кхузахь: «Ва къама завджи ила шарифина», боху. ТӀаккха «фа шариба хьатта», бехк ма биллаш. «Фа шариба хьатта равия», Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьзна хилла, цул тӀаьхьа цуьнан ваша боху хӀинца Хьалимаса, Делан Элчан ненан агӀор, нанас денан ваша вац иза, вакхо агӀор волуш волу ваша ву иза ву хӀинца. حتى روي ثم نام. ТӀаккха نام, ший а дӀавижира боху ший кӀант. وما كنا ننام معه قبل ذلك. Иштта паргӀат наб еш ма дацара шаьш боху хьалха. وقام زوجي إلى شارفنا تلك. ТӀаккха цӀийнан да чуьра араваьлла хилла цуьнан, тӀаккха хӀун дан араваьлла хилла, فإذا هي حافل. ТӀаккха حافل аьлча кхуза лууш дерг, эмкал ю аьллаш бу Ӏеламнаха, дац цхьаболчара же бу аьлла ду. Делахь дуьйна эмкал ю. И эмкал ю аьлла, хӀинца и эмкал меца хилла церан хӀинццалц, шура йоцуш хилла. Амма хӀинца и эмкал шура хьаелла оцу эмкало. Шура царна накха буьзна хилла оцу эмкале. Накха олу оцу шура чохь йолчуха, бежана хуьлийла иза, я дуй хьуна эмкале хуьлийла иза, я кхечун. فحلب منها وشرب. ТӀаккха мала мелира кхунна боху цуьнан цӀийнан дас, цо а мел хилла. وشربت معه حتى انتهينا ريا وشبعا. ТӀаккха шаьш ший и дуьзар-кх боху, хьо гал дӀаелира, шен мацалла дӀаелира. Шуро хӀун до аьлча, хьо гал дӀайоккху цу шуро, шуро иштта дуй хьуна, мацалла дӀайоккху шуна, хаа дика ду шуна ца хуучун. Къаьсттина натуральный шура ю шуна ас юьйцург, туьканахь юхкуш яц шуна. وشبعا аьлла. ТӀаккха буьйса яккхара шаьш боху, чӀогӀа дика буьйса ду дуьзна долуш, хьо гал йоцуш. ТӀаккха: «يا حليمة», элира шега боху, «تعلمي والله يا حليمة», аьлла. Хаийла кхунна, я Хьалима, аьлла. ХӀара نسمة, نسمة олу церан, مباركة, беркате волуш волу кӀант ма ву хӀара ахь веанарг вайн, боху цо хӀинца. قالت: فقلت: والله إني لأرجو ذلك. Шена валлахӀи лаа ма лаьа и беркат вайн хуьлийла аьлла. Хьалиматий, цуьнан цӀий даий, Хьариса цецваьлла хилла оцу беркатаха, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, чохь ву аьлла, бусалба дин доссаза ду шуна хӀинца а цуьнга. Нубувват, пророчество йоссаза ю шуна. ХӀун аьлла хета шуна Делан Элчан и воссана долу шарӀ лелош хилчахьа, хӀун беркат хир ду аьлла нахана юккъехь? Делан Элчано бохуш долу шарӀ вай лардахь, Дала, Делан Элчано боху, хӀун беркат хир ду вайна юкъахь тӀаккха? ТӀаккха: ثم خرجنا وركبت, цул тӀаьхьа арадевлира шаьш боху. ТӀаккха: وحملت عليه معي, шеца вигира ша боху Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. بركب ما يقدر عليه شيء من حمرهم حتى إن الصواحي. То есть, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, шеца царна хьаэцна хилла цо, иштта хӀун бохуш хилла хӀинца кхиболу зударша, хӀун бохуш хилла? Хьовсийша, бохуш хилла, церан уьстагӀий дуьзна ду, хьовсийша, уьш буьзна бу, тӀаккха шураца а, уьстагӀашкани, эмкалшкахула хьалха буш ма хилий, нах цӀе луш йолу шуран царна дуй хьуна, я наггахьа шайн урс хьокхий жижига а, я детта а хӀума хуьлуш хилла церан. ТӀаккха наха хӀун олуш хилла, мича воьдуш ю оцу уьстагӀий делахь, эмкал елахь дуй хьуна церан йолуш йолу, уьш мича воьдуш ю хьовсал олуш хилла, يا ابنة أبي ذؤيب. ТӀаккха Аби Зуайб вуй, цуьнан йоӀий даьхни мича доьдуш ду олуш хилла вукху зударша. ويحك اربئي علينا. Тхоьга а, ай, тхай баш, тхан жа дуй, иза а дажийтийна шайча царна олуш хилла цара. أليست هذه أتانك التي كنت خرجت عليها؟ ТӀаккха цара хӀун бохуш хилла? Хьо ахь хьаэцна волу кӀант вац иза олуш хилла. И даьхни, иза даьхни дац иза олуш хилла, цара хаттар деш бу уьш хӀинца, дац? Ша боху хӀинца Хьалимас, хӀаъ, боху, بلى والله, иза даьхни ма ду иза аьлла. إن لهي هي, иза ма ду иза боху и даьхни. فيقلن والله إن لها لشأنا. ТӀаккха и бер чудар бахьана долуша, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, чувар бахьана долуша, мушрик боллушехьа и нах цара деш долу тоьшалла гуш дуй шуна, тӀаккха хӀокху беран чӀогӀа боккха болх бу, тӀаккха тӀедогӀушчехьа доккха ниӀмат хир ду хӀара бераца агӀор, хӀара берийн агӀор, пайхамарийн агӀор, صلى الله عليه وسلم, бохург ду цуьнан. ТӀаккха قالت: ثم قدمنا منازلنا, цӀа дирзира тхо боху, من بلاد بني سعد. ТӀаккха Бани СаӀд Ӏаш болчу шайн шахьри чу бирзина хилла уьш, и племя Ӏаш йолчу. وما أعلم أرضا من أرض الله أجدب. И тхо Ӏаш долу латтал а декъа латта дуй хьуна, плодородный доцуш дуй хьуна, латта ма ца хаьара шена боху. فكانت غنمي تروح, шен жа арадолура шен боху. حين قدمنا به معنا شباعا لبنا. ТӀаккха тхо юхадирзинчу хенахь дуьзна долуш хуьлура-кх и боху и жа. لبنا. ТӀаккха дуьзна долуш хуьлура уьш, тӀаккха шурица а хуьлуш хилла уьш. فنحلب ونشرب, тӀаккха уза а узий, цунах шура а молуш, шайн даьхнеха пайда оьцуш хилла-кх церан. وما يحلب إنسان قطرة لبن. Кхечара уьш ца хилла, кхечарна луш ца хилла иза. ХӀунда аьлча Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаэцна ца хилла цара. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу витина ца хилла цара шайна. Бо бер чу дитина ца хилла цара шайна. Масалш ду шуна, кхета дуй хӀокху сиратах. ولا يجدها في درع. ТӀаккха царна оцу шин чохь эр ду кхо, я дуй хьуна накхан чохь ду. Шинна, бежна далахь дуй хьуна, царах обычно шин олуш ду. Я накха дуй хьуна, обычно адми чохь олуш ду. ولا يجدها في درع حتى كان الحاضرون من قومنا يقولون لرعاياهم ويلكم. Цара олуш хилла, ма дакъазло ю шуна олуш хилла. Царна шайн чоьгахь карадеш ца хилла иза рицкъ дуй хьуна шура. ТӀаккха дажа де олуш хилла цара, эццага Хьалимати даьхни мичахь дийш ду, циггахь дажа де олуш хилла. ТӀаккха иштта дуй хьуна беркате хилла-кх Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта, فهذه من بركة النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчин беркат ду шуна боху хилларг, Хьалимата СаӀдия бохучун хилларг, цуьнан цӀийнан дена реза хилар бахьана долуш Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лело. ТӀаккха, ولم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم عند حليمة السعدية. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьалимат йолччохь хилла ву кхунна боху, цхьаболчара ши шо кхаччалц аьлла, حتى مضت سنتا, ши шо кхаччалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха вакхош хилла-кх иза ши шарахь. Амма суннатехь деана муха ду, шарӀехь деана муха ду, бер дакхадара, ши шо кхаччалц аьлла ду шуна бер дакхадар деанарг. وكان صلى الله عليه وسلم يشب شبابا لا يشبه الغلمان. Делан Элча сиха кхуьуш хилла кхунна, кхин берш санна кхуьуш ца хилла-кх. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шина шарахь аьлла а ду, вара иза цигахь аьлла, векхаш ду. Диъ шарахь аьлла а ду, 25 шо кхаччалц аьлла, 25 шо чу кхаччалц аьлла. Вай элира-кх хьалха дӀадаханчу дарсангахьа, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хадина волуш вина а ву, велалуш вина а ву иза аьлла, самукъадолуш вина ву, масруран аьлла. И масруран со юха хьаьжна жайнашка, тӀаккха Абу Бакр Джазаиричо, кхечара цуьнан маьӀна даьккхина, цу хьадисан заьӀап ду элира-кх вай, хьадис бух болуш дац вайн, и дала дан, делахь дуй хьуна, бух болуш дац, Делан Элча вина аьлла, хадина волуша, обрезанин волуша аьлла, тӀаккха масруран боху, самукъадаьлла боху, иза со галваьлла, ай гӀалат дина шуна ас цигахь. Цига лууш дерг хӀун ду, тӀаккха пупок буй, цӀонга хадина волуш, ненан кийрахь волушшехьа, аьлла ду боху и лууш дерг цу хьадисанга. Делахь и хьадис бух болуш дац, бух лаца йиш йолуш дац вай, шу кхетийтархьама нисдеш ву со, сайн даьлла долу гӀалат дуй хьуна, юханехь пересмотреть дина ас. ТӀаккха Хьалимата, Дела реза хуьлда массо а бусалбачу нахана, цо цигахьа, حتى بلغ سنتين, Делан Элча ши шо кхаччалца лелийна хилла, цуьнан, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де дуй, баттах тера дара боху и кхиар, оцу кепара беркате кхиар. Цуьнан кхиар дуй Делан Элчан, цуьнан бутт буй Делан Элчан, шарах тера дара и боху, кхидолу бер баттахь кхуьуш хилла Делан Элча, шарахь кхуьуш долуш санна оцу кепара беран ду хьуна ниӀмат муха хир дара, иштта хуьлуш хилла Делан Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха, حتى بلغ سنتين فكان يشب شبابا لا يشبه الغلمان. Кхечарах тера кхуьуш ца хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам ЗахӀабичо боху, يشب في يومه, шен сират чохь Делан Элчанах лаьцна дуьйцуш долу хенахь, имам ЗахӀабичун доккха жайна ду шуна сиратах лаьцна. ТӀаккха цо боху, انظر السيرة النبوية للذهبي, имам ЗахӀабичун ду шуна иза. Кхуьуш вара боху Делан Элча, شابا صبيا في الشهر, баттахь кхуьуш дерг вай ма-аллара, то есть дийнахь кхуьуш дерг, как баттахь кхуьуш санна, баттахь кхуьуш дерг кхиара, шарахь кхиар санна кхуьуш вара боху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта далийна-кх цо шен жайни чохь. ТӀаккха кхечанхьа фикъху сира чуьра цхьа жима пайдаш буьйцур бу вайшна, Дала мукъалахь. Луълуъул Макнун чу чекхдевлира вай. ТӀедогӀуш долу дийцар дуьйцур ду шуна, Дала мукъалахь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, накха дӀа а бестина, цуьнан дог цӀандара, цигахь бух берг, бух боцург хӀун ду аьлла, дуьйцуш чекхдевлла вай. Амма бадияти дӀавалара, Делан Элча иштта Ӏарбоша шайн бераш дӀадалара, вай ма хьалха ма-аллара, бераш лардеш, хӀунда аьлча нах хьаоьхуш элира вай бес-бесара, хьаьж дан бохуш хилла мушрик нах, зиярат дан бохуш хилла, торговля еш бохуш хилла. ТӀаккха кхин хӀун хилла аьлча, бер могуш а, маьрша а долуш, гена дуй хьуна ца оьшуш долчу хӀуманах и дукха вай, ца оьшуш йолчу информацих, оцу берана оьшуш йолу информаци именно оцу пана махкахь и дукха вай, оцу бедуинаш юккъехь гӀолехь хуьлуш хилла. Иштта эр ду-кх вай, хӀинца муха хир дара гена цхьа дуй хьуна, юрт ю-кх, кӀезиг нах Ӏаш болуш, иштта цигахь бераш кхиадара муха хир дара вай нахана юккъехь а. ТӀаккха хӀаваъ а цӀена хуьлу хьуна боху, нах а цӀена хуьлу хьуна боху, церан дегнаш а цӀена хуьлу хьуна боху, къинош а обычно цӀена хуьлуш хилла. لما في ذلك من الأثر التربوي, тӀаккха бер кхиар синошна агӀора, тӀаккха могушаллин агӀора гӀолехь хуьлуш хилла. ТӀаккха вай хьалха а дийцира шуьга иза. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца, и бераш арадахар, цара дуй хьуна, арадохуш хилла мотт цӀена хир болуш церан дуй хьуна иштта. وحماية له من اللحن, мотт галбер боцуш тӀеоьхуш болчу нахаха, церан меттанашха а. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна, тахана дуй хьуна, берашна гаджеташ, телефонаш дӀа а лой, царна шайн мотт ца Ӏамабеш, шайн ненан мотт ца Ӏамабеш, оцу гаджетийн мотт Ӏамабо, оцу телефонан мотт Ӏамабо. Уггаре хьалха шен ненан мотт важна бу. ТӀаккха уггаре хьалха дуй хьуна динан мотт а важна бу. ТӀаккха وهو درس لنا, вайна тахана кхеташ болчарна, баккхий болчарна, тӀекхуьуш болчарна, царна кхета хӀума ду кхара, тӀаккха وهو درس لنا, мотт ларбара, муьлха мотт, къаьсттина Къуръан мотт ларбара. Къаьсттина Ӏарбошна юкъахь тахана Ӏамми мотт баьржина, Ӏамми мотт бохург ду, тӀаккха народный диалект олу цунах. И баржина-кх выгодно ду керста нахана, царна юкъахь и народный диалект яржар. ТӀаккха Къуръанан мотт а, пайхамаран суннатан мотт а Ӏаьрб мотт бу шуна, хьалхалера дӀабахана болу салафашан мотт а Ӏаьрб мотт бу шуна, цӀена дуй хьуна. Динах кхета лууш волчун, тӀаккха фараизашах кхета лууш волчун. كما يحضون على التفقه, хьалха цхьана хенахь вай дӀабахана болу дика наха вайга мотт Ӏамабе олуш хилла, Ӏаьрб мотт а, Делан Элчан суннатан мотт а, Къуръан мотт а Ӏамабе олуш хилла. Иштта фикъхӀ Ӏамаде, фараид Ӏамаде олуш. Ӏумар бин Хаттаба хӀун боху, Дела реза хуьлда цунна, Абу Муса АшӀари кехат дахьийтина хилла цо. أما بعد аьлла, омар деш, فتفقهوا аьлла цо, кхетийла шу في السنة, Делан Элчан суннатах, وتفقهوا في العربية, Ӏаьрб маттах кхетийла шу аьлла Ӏумар бин Хаттаба. وأعربوا القرآن, Къуръанан иӀраб дойла аша, ай, Ӏаьрб маттах кхетийла шу, Къуръан маттах кхетийла шу, فإنه عربي, Ӏаьрб маттахь доьссина ду шуна иза аьлла, омар дина Ӏумар бин Хаттаба, Ӏаьрб мотт Ӏамабойла аша аьлла, Абу Муса АшӀари кехат дахьийтина. Иштта аьлла хьуна цо: تعلموا اللحن والفرائض, Ӏамабойла аша Ӏаьрб мотт боху юха а дуй хьуна, цӀена болуш болу. ТӀаккха фараид бохуш наследство Ӏамайла аша боху. فإنها من دينكم, иза шу динах бу шуна боху и Ӏаьрб мотт, Ӏумар бин Хаттаба и фараид а, ай наследство бохуш тема шу динах ю шуна боху, шен шариӀато ма-баххара наследство дӀалойла аша. Ибн Таймияс аьлла, Шайхул-Ислам: فإن نفس اللغة العربية, Ӏаьрб мотт буй боху, من الدين, динах бу шуна и боху Ибн Таймияс. ومعرفتها فرض واجب, Ӏаьрб мотт бовзар фард ваджиб ду шуна боху Ӏамабар. فإن فهم الكتاب والسنة فرض واجب, Къуръанах, суннатах кхетар ваджиб дина тӀедиллина ду шуна вайн. ولا يفهم إلا بفهم اللغة العربية, оцунах кхета, ولا يفهم إلا بفهم اللغة العربية. Ӏаьрб маттаца бен кхета йиш йолуш дац хьуна боху Къуръаний, суннатий. وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Цхьа ваджиб нагахь санна кхочуш хуьлуш дацахь, цуьнца бен ма, иза Ӏамадар ваджиб ду хьуна боху, Ӏаьрб мотт Ӏамабар хьуна ваджиб ду хьуна боху, хьо бусалба саг ду хьуна. Цхьаверг Къуръан деша хууш а ца хуьлу. Цхьаверг Къуръан деша хууш а ца хуьлу. Къуръан деша Ӏамаде шайна. Къуръаница сутара хила, суннатица, Делан Элчан сутара хила, вахьи ма ю и Дала йоссина йолуш йолу. ويقول الإمام الشاطبي, цо боху, رحمه الله, АллахӀ къинхетам бойла цунах. Къуръанах лаьцна дуьйцуш ву иза хӀинца. فمن أراد التفهم, цуьнах кхета лууш волахь, فمن جهة اللسان العربي يفهم, уггаре хьалха дуй хьуна Ӏаьрб маттах кхетийла иза боху. ولا سبيل إلى تطلب فهمه من غير هذه الجهة. ТӀаккха Ӏаьрб маттах хьо ца кхаьччахь дуй хьуна, Къуръанах кхета йиш йолуш вац хьуна хьо боху. ТӀаккха иштта ШатӀибичо Мувафакъат чу хьахийна ду иза. Иштта шариӀа, тӀаккха аьлла-кх цо, وقال أيضا, ШатӀибичо аьлла-кх, Дала, АллахӀ къинхетам бойла цунах, الشريعة العربية боху, шариӀат ша Ӏаьрб маттахь доьссина ду хьуна боху Къуръаний, суннатий, тӀаккха салафаш бохуш долу, сахьабаш бохуш долу къамелий. وإذا كانت العربية فلا يفهمها حق الفهم, нагахь санна ТӀаккха оцу Ӏаьрбийн маттахь хьо кхеташ вацахь, кхета ма-веззара, إلا من فهم اللغة العربية حق الفهم, вай ма-аллара ду, Ӏаьрбийн маттахь кхета ма-веззара хьо кхеташ вацахь, хьо кхетар вац хьуна оцу динах а. لأنهما سيان في نمطها ما عدا وجوه الإعجاز. ТӀаккха хӀунда аьлча Ӏаьрбийн мотт буй, и ма ву хьо тӀевуьгуш верг оцу чудо иза Къуръана, чудеса, муӀжизатул Къуръана и ду-кх вай, суннатина оцунна тӀевуьгуш верг, именно Ӏаьрбийн мотт бу хьуна бакъ. ولهذا, ахь перевод ешарца хьуна чудесаш ца го цигахь, Къуръан полностью доьзна ду муӀжизат, чудо ду хьуна, до судного дня. Хьуна Ӏаьрбийн маттахь хьо кхеташ валахь, цу чохь долу муӀжизаташ хьан гучудовлу хьуна. Амма гӀазкхийн маттахь а, кхечу маттахь а, нохчийн маттахь а хьуна муӀжизаташ гучудевр дац хьуна. Хьуна чудесаш цу чохь гур яц хьуна ду. ولهذا حرص الأعداء على تشجيع العامية وبثها بين الناس. ТӀаккха цундела керста наха мостагӀаша, бусалба динан мостагӀашна, бусалба дин ца дезаш болу наха хӀун дина аьлча, Ӏаьрбийн мотт дӀабаккха гӀерташ, Ӏамми мотт, народный мотт баржийна цара. Цкъа хьалха французский, английский, кхидолу меттанаш даржадахийтина уьш, делахь кхин гӀуллакх а ца хилла, и Ӏамми мотт баржуш бу уьш оцу нахана юккъехь. Цундела Ӏаьрбоша хьалаьцчахь, цӀацкъа хьалха де, хьалхара шерашкахь тхо цигахь долчу хенахь, ахь цӀенна маттахь хьо жумлат ахь дӀаешча, ди вистхилчахь, صدق الله العظيم олура цара, ахь Къуръан дешна волуш санна хьо, цхьа аят дешна санна ду. Оцу кепара жахӀил хилар, тӀаккха дукха нах церан цига ду хьуна, Ӏаьрбийн мотт ца хууш бу цӀена ду. ТӀаккха لإدراكهم أن اللغة العربية, хууш бу и керста нах баха, Ӏаьрбийн мотт хаарца царна мост муха ду, جسر. Иза тӀаккха тӀай ду хьуна боху, хотталуш динца, хьоьца, Ӏаьрбийн мотт. Хьо стенна тӀе вуьгуш ву? Къуръанна, суннатах нийса кхетар. ТӀаккха تراث الإسلام العظيم, бусалба дин йоккха наследие, бусалба дино йитина йолу, эзар шарахь йитина йолу наследие, оцах кхетар тӀекхуьур ву хьо Ӏаьрбийн маттахь. Эзар шарахь хилла йолу наукаш ю, цуьнан тӀекхуьур ву хьо Ӏаьрбийн мотт хаарца. ولا وصول كامل إلى الإسلام إلا بمعرفة اللغة التي بها نزل القرآن الكريم ودونت بها السنة. Йиш яц хьуна боху оцу хӀуманна тӀекхача, оцу наследие, эзар шарахь хилла йолу бусалба дин наследие ду хьуна тӀекхача йиш яц хьуна боху. Хьалха цхьана хенахь Ӏаьрбийн мотт ду хьуна, как научный Ӏаьрбийн мотт, динан мотт бу иза, тӀаккха юккъе ду хьуна научный мотт бу иза, бизнесменшийн мотт а бу иза, хьалха цхьана хенахь хилла бу. ТӀаккха дӀабазийна бу-кх хьуна иза боху. وسطرت بها دواوين, дукха хӀуманаш дазийна ду-кх хьуна история исламастун. ولهذا كان الهجوم, цундела Ӏаьрбийн мотт хийца гӀерташ дукха чӀогӀа къа ма хьегна боху. ТӀаккха и мотт ду хьуна иностранный баккха гӀерташ шен Ӏаьрбоша ду хьуна. ТӀаккха وعجمة اللسان تعقم عجمة في القلب. Нагахь санна والفكر, хьан даг чохь и бацахь ду хьуна, и мотт, хьан тӀаккха кхетамехь бацахь и мотт ду хьуна. Кхетий? ТӀаккха хьо гена валахь цунах, хьо иностранец ма волу, хьо Ӏаьрбо воллушехь ду. ووأدها وأد لحمتها وقوامها. ТӀаккха иза дӀаболлар эр ду-кх вай, и дӀаболлар цуьнан последствий йоккха. وإذا ما تم هدم هذه اللغة, нагахь санна хӀара мотт ду хьуна ларбар хуьлий, чекх ца долий иза нагахь санна церан. وجرى التفريط فيها من قبل أبنائها, ну, хӀара бусалба нах бу бохуш болу нехан ду хьуна, хӀун ду аьлча, гӀопал хилар Ӏаьрбийн маттаца ду хьуна. ТӀаккха къаьсттина ду хьуна, ара Ӏаш болу Ӏаьрбо эр ду ас, дац, ара Ӏаш болу Ӏаьрбо, цара шайн берашна тидам беш бац. Цара шайн берашна, Ӏаьрбо боцуш кхин болу бусалба наха Ӏамабан безаш болу мотт бу хӀара, динан тӀекхуьуш болу мотт бу хӀара. ТӀаккха منقطع عن قرآنها, Къуръанах гена баьккхина, цхьаболу нах гена баьккхина Къуръанах, Къуръан деша хууш ца хуьлу. وحديث نبيها, Делан Элчан хьадис деша хууш ца хуьлу. ТӀаккха исламский наследие еша хууш ца хуьлу. منقطع عن القرآن والسنة وحديث نبيها وتراث الإسلام. ولقد أشار السلف, хьалхалера дика болу наха хӀун бохуш хилла аьлча, أن من أكبر الأسباب الابتداع وظهور الفهومات الزائغة للنصوص الجهل بلسان العرب. Ишар дина кхунна хьалха дӀабахана болу вай дикачу наха, салафаш дуй хьуна. ТӀаккха цара хӀун баха, уггаре доккха долу бахьана хӀун ду аьлча, хӀара Ӏаьрбийн мотт хийцар, керла хӀума юкъадаьккхар муха хуьлу? Ӏаьрбийн мотт хийцар, юкъадахар хӀуманаш, галдаьлла долу хӀуманаш юкъадалар хилла кхунна Ӏаьрбийн мотт хийцар царна. ХӀун? ТӀаккха заигӀа бохуш долу хӀуманаш хилла кху, زائغة للنصوص. Тексташий, Къуръанний, суннатий галъяха аьтто баьлла шуна оцу нехан, оцу философаший, дин галдаккха болабелла шуна уьш, АллахӀан тӀекховда болабелла шуна уьш, Дела цхьаъ варан тӀекховда болабелла шуна уьш. ХӀунда аьлча Ӏарб мотт ца хаьа царна, джахил хилар царна Ӏарб маттан нах ду. Иза четвёртый, пятый век ю шуна, ас шуьга юьйцург ду, болх беш хьабохуш хилла шуна и керста нах. ТӀаккха وإن اللغة العربية, цундела Ӏарб мотт ша хӀун ю аьлча, сокровищница ю и ша. И кхоъ сокровищница ю вай, я уггаре хьалха дуьйна хьахий йиш я, и إحدى الركائز الثلاثة. يهتم بها, тидам бан безаш бу кхунна вай, я оцу мостагӀашал хьалха, делахь мостагӀаш вайл хьалха тидам бина кхунна. Стен бина цара тидам? ХӀокху бусалба дин тӀекховда, хӀара бусалба дин дохадан, бусалба нах бекъа, бусалба нах хӀаллакбан, шайна бусалба нах хӀаллакбичахьа, тӀаккха шайна эшахь дуй хьуна, банку крови йо цара, кожа, банка крови жуьгтийн махкахь ю, уггаре дукха кожа ду, банка крови церан ю боху. ХӀунда аьлча цара бусалба наха борах хеташ бу цара. Миччанахь маттахь ду, бусалба стаг лачкъаво, миччанахь меттехь Гуантанамо чу вулла лачкъаво, дӀа а вуьгу дуй хьуна, чу вулла. ХӀунда ду и дерриге? Уггаре хьалха шайн динан гена бевлла уьш, и Ӏарб маттан гена бевлла уьш. القرآن والكعبة, керста нах хӀун дан гӀерташ бу аьлча, уггаре хьалха ду хьуна, Къуръан дӀадаккха гӀерташ бу уьш, Къуръан галдаккха гӀерташ бу уьш. ТӀаккха Къуръанаца болуш бу кхетам галбаккха. ТӀаккха Къуръан аьлча суннат бохург ду шуна цига тӀехь догӀуш ду хьуна, Къуръанах кхета йиш яц суннат доцуш, асхьабийн кхетам боцуш. ШолгӀа хӀун дӀадаккха гӀерташ бу уьш, Къуръан дӀадаккхича церан гӀуллакх хилча, а вай Къуръан лардан дезаш ма ду вай дуй хьуна. Къуръан дӀадаккха гӀерташ бу уьш. ШолгӀа КаӀба йохае гӀерташ бу уьш. КаӀба Эфиопера хьабашитто йохийр ю аьлла Делан Элчано хьадис Бухари чохь. Иштта اللغة العربية, Ӏарб мотт дӀабаккха гӀерташ бу шуна уьш. Ӏарб мотт бохург арабский диалекташ яц шуна ас юьйцург. ЦӀена Ӏарб мотт динах кхета болуш бу мотт бу шуна ас шуьга буьйцург ду. ХӀара хьадуьйцуш ду Бакр Абу Зайд бохуш волчо а хьахийна ду шуна шен жайни чохь. ТӀаккха, بارك الله فيكم, حكم انتماء الفرق والأحزاب والجماعات الإسلامية аьлла, 90 страница. ТӀаккха цу меттиг ду Ӏарб мотт вай ма-аллара, хоттабелла бу-кх хӀара умматаца. Уммате барт беш болу мотт бу шуна хӀара. Уммате вовшах общаться дан хуур долуш мотт бу шуна хӀара. Цхьа миллиард, ши миллиард почти адам дуй хьуна, вовшах мотт бийца хуур долуш мотт бу шуна хӀара. КӀезиг адам ма дац хӀара мотт буьйцуш берш тӀаккха дуй хьуна. Уьш ша хӀинца где-то 500 миллионов эр ду-кх вай население бийца хууш. Ӏарбо. И 450, 500 эр ду-кх вай. ТӀекхетта, вай санна берш мустаӀраба эр ду-кх вай, Ӏарб мотт Ӏамийна болу. ТӀаккха والقرآن الكريم, хӀинца хӀун боху кхузахь? ТӀаккха Ӏарб мотто يربط الأمة الإسلامية فيما بينها وبين القرآن. Къуръанний вайний юккъехь вай хотталуш ду-кх хьуна боху цо. ТӀаккха хьадисаца Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, иштта исламский наследиеца. القرآن الكريم مصدر التشريع. Къуръан ша ду مصدر التشريع, первый источник шариӀата ма ю, цул тӀаьхьа суннат ма ду Делан Элчанан догӀуш. ТӀаккха والكعبة هي قبلتها. Къилба вай, тӀаккха КаӀба вай къилба ю хьуна. Цхьаъ бен яц шуна вай и къилба ду хьуна. ТӀаккха التي تتجه إليه الأمة بأفرادها أينما كانوا أحياء وأموات. ولقد كنت في زياراتي إلى أمريكا боху. Жайна яздина, фикъхул сира яздинарг вуй, цо боху ду. Кхуьнан цӀе доктор Зайд ву шуна хӀара, Ӏабдул-Карим Зайд. ТӀаккха кхо боху кхузахь. Ша Америке ваханчу хенахь шена хӀун гина Ӏарбошна юккъехь, ас Ӏарбошна юккъехь гинарг кхузахь дуьйцур ду, цо шен Америке гинарг боху. Кхузахь суна гинарг ду. Церан бераш ду хьалакхуьуш долу Ӏарбоши. Ӏарбоши бераш Ӏарб мотт ца хууш хьалакхуьуш ду, дукха долу бераш ду. ТӀаккха бусалба бераш хаа дезаш бу боху вай Ӏарб мотт ду. Хаа дезаш бу боху вай Ӏарб мотт. ТӀаккха, بارك الله فيكم. ТӀаккха Ӏарб мотт важно хӀунда бу вай дин мотт болу дела. Къуръан деша, Ӏама деша шайн доьзална ду. ТӀаккха Ӏарб моттан царна дуй хьуна вай динаха вай Ӏехур дац шуна тӀаккха цхьаммо дуй хьуна. Иштта кхузахь дуй хьуна, Ӏарбошка ахь Ӏарб мотт Ӏамабе аьлла шайн бераша, хӀунда аьлча церан наной балийна шайн Ӏарбо боцуш наной балийна цара. ТӀаккха хӀора къомах шен къомах яле хӀунда олу вай? Нохчичо нохчи яле хӀунда олу вай? Хьан бераша нохчи мотт хуур бу, тӀаккха цундела яле боху хьоьга дуй хьуна нохчи. Хьан бераша немцо мотт хуур бу, ахь немка ялахь, ахь гӀазкхи ялахь, гӀазкхи мотт хуур бу хьуна. Амма и меттанаш Ӏамабан хала хир дац хьуна, хьуна ненан мотт Ӏамабан хало хир ду хьуна. Амма шолгӀа ахь хаийта безаш берг хӀун мотт бу, хьайн дин мотт бу хьуна, оцу берана ахь хаийта дезаш берг. Английский бац хьуна, гӀазкхи бац хьуна. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, дений, нанний тӀехь ду шуна иза. Шен ненан мотт хаар, Ӏарб мотт хаар, дений, нанний тӀехь ду шуна. Цундела варийлаш, ларлойла шу дуй хьуна, шайн бер гӀопал хилан, дин мотт ца хууш, шайн ненан мотт ца хууш ду. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, АллахӀан лиъна-кх, элира вай Хьалимата, волччохь хилийта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дукха пайдаш бу хӀокху сират чохь. Дала Къуръан чохь ма-аллара, Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог дуьзна хилла-кх Хьалимата: «فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا», аьлла. АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх: цхьа хӀума ца деза хӀума герга ду-кх шуна, делахь дуй хьуна, и шуна ца дезаш долу хӀума гӀолехь долуш карадо-кх шуна, боху Дала Къуръан чохь. Цундела Хьалиматана карадина-кх гӀолехь дерг хӀун ду, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаэцар Хьалиматан карийна, цуьнан цӀийнан дена карийна гӀолехь дерг, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и волччохь хилар гӀолехь ду аьлла. Цул тӀаьхьа: «إن العبد ليهتم بالأمر التجارة والإمارة حتى يتيسر له فينظر الله إليه فيقول للملائكة انصرفوا عنه فإنه إن يسر». ТӀаккха делахь дуй хьуна, тӀедогӀуш долу дарсангахьа дуьйцур ду вай, ваза диснарг кхуза дехха дуй хьуна, кхин а дийцар ду, кху тӀехь тоуьйтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. Шайн хаттар да, хаттар де.